Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari kelompok Lois yang bernamakan saya Luis Manuel Doyo, saya Farhan, Saya Baruna Iqbal, saya Saiful, Nah, dan sebagai ada kameramen sebagai kameramen ada Afgan. Langsung saja kita akan mulai. Yang kedua saya akan membacakan puisi yang berjudul Taman Ilmu. Di Taman Ilmu bunga bersemi, pendidikan sebagai benih, guru-guru sebagai tukang menyiram agar anak-anak menjadi cerdas. Seperti warna-warni pelani, setiap halaman ada petualang mengantarkan kita ke dunia yang abadi. Di kelas-kelas cerita dibagi. Ilmu bagai mata air yang tak pernah kering. Anak-anak menggali harta karun pengetahuan dengan pena dan buku sebagai pedang. Gelap gulita tidak menakutkan ketika hati diisi cahaya ilmu. Pendidikan adalah pelita kehidupan. Menuntun kita melewati kegelapan malam. Guru, pahlawan apa saya, membimbing anak-anak kecil, memberi inspirasi, memberi arti pendidikan. Pendidikan adalah yang abadi. Sekolah, ladang sumber pengetahuan, tempat tumbuh kembang cita-cita. Mimpi diubah menjadi nyata dengan pendidikan sebagai sahabat setia. Jadilah pelajar yang gigih, terangi dunia dengan pengetahuan. Taman ilmu terbenam luas, mari kita tanamkan benih kebijaksanaan. Ada puisi dari aku, Khairul Anwar. Kalau tak sampai waktuku, ku tak mau seseorang kan merayu. Tidak juga kau. Tak perlu seduh-seduhan itu. Aku ini binatang jalan. Dari kumpulannya terbuang, biar peluru menembusku. Aku tetap meradang menerjang luka dan bisa ku bawa berlari-lari hingga hilang perih, dan aku akan lebih baik tidak peduli. Aku mau hidup 1000 tahun lagi. Selanjutnya puisi pesan dari Ahmad Mansur. Dulu dalam dingin kita berpelukan sambil merayakan hujan sebagai kembang api yang merayakan cinta yang tak pernah dijarakan. Sebagai tibalah hari haru itu, kau berlalu. Aku menutup pintu dan ujung-ujung hujan yang jatuh tumbuh jadi rumput dan perdu. Hari ini, tiba-tiba aku ingat kau. Tidak ada jalan yang membawaku jauh setiap ujung hujan yang menyentuh. Adalah mekaran bunga-bunga beribu. Selanjutnya, aku ingin berpuisi tentang karya dari Sapardi Djoko Damono, yaitu Aku ingin mencintaimu dengan sederhana, dengan kata yang tak sempat diucapkan kayu kepada api yang menjadikannya abu. Aku ingin mencintaimu dengan sederhana,
dengan isyarat yang tak sempat disampaikan awan kepada hujan yang menjadikannya tiada. Pernah aku ditegur, katanya untuk kebaikan. Pernah aku dimarah, katanya memperbaiki kelemahan. Pernah aku diminta membantu, katanya supaya aku pandai. Ibu, pernah aku meracun, katanya aku manja. Pernah aku melawan, katanya aku begil. Pernah aku menangis, katanya aku lemah. Ibu, setiap kali aku siap dan hukum aku dengan nasihat. Setiap kali aku tertawa, dia bangun di malam sepi lalu mengajar. Setiap kali aku dalam kesakitan, dia mengobati aku dengan penawar dan semangat. Dan bila aku mencapai kejayaan, dia berkata bersyukurlah kepada Tuhan. Namun, tak pernah aku lihat air mata di kemudian hari. Begitu kuatnya. Peringatan, biji untuk jika rakyat pergi ketika puasa pidato, kita harus berhati-hati. Barangkali mereka putus asa. Kalau rakyat bersembunyi dan bersembunyi, kita membicarakan bersama-sama. Penguasa harus waspada dan belajar mendengar. Bila rakyat berani mengeluh, itu artinya sudah gawat. Dan bila omongan penguasa tidak boleh dibantah, kebenaran pasti berani. Apabila usul ditolak tanpa ditimbang terlebih dahulu, suara diungkap kritik dilarang tanpa alasan, dituduh presiden mengganggu kami, maka satu lagi lawan. Selanjutnya, taman di tengah Pulau Karang dari Taufik Ismail. Di tengah Mahatan menjelang musim gugur, di dalam kepungan limbah baja wujud ke dalam awan. Engkau terlalu sendiri dengan danau kecil dan perlahan melepas hijau laut. Bau panjang dan hitam busuk dan tetap. Seorang laki tua itu duduk menyebar. Baru di sebelah itu berkelapa. Burung-burung merpati iringin menghadang gelagak udara. Merpati pun kaget berterbangan. Suara mekanik dan racun limbah menjajar pohon-pohon buka. Musim panas terengah melepas napas. Pohonan meratapinya dengan gelatan ranting. Orang tua itu berkemas dengan saat pergi. Badai pun memutar daunan dalam kerucut makin tinggi. Selanjutnya saja matahari dari bulan. Matahari bangkit dari sebuah yang permukaan samudera. Matahari keluar dari perut menjadi pelangi macam keluar dari jidatmu. Wahai kamu miskin, kakimu terbenam dalam lumpur. Kamu harapkan beras berlipat ganda, dan di tengah sawah tuan tanah menanam. 1 juta lelaki gundul keluar dari hutan belantara. Tubuh mereka terbang lumpur dan kepala mereka berkelatan memantulkan cahaya matahari. Mata mereka menyala, tubuh mereka menjadi bara dan mereka membakar bumi. Matahari cakra jingga yang terlepas tangan Sang Krishna, ia menjadikannya rahmat dan kutukan. Ya umat manusia. Selanjutnya puisi tentang G30 SPKI. Aku, seorang petani Bojong-Sari, menghidupi mimpi dari padi yang ditanam sendiri. Kesederhanaan panutan hidup dapat untung daripada ditabung. 1974, tanah air yang kucinta berumur 29 tahun, waktu yang muda lagi berdirinya selambang negara. Lambang Garuda, dasar Pancasila, Undang-Undang 45 merajut banyak peristiwa. Peralihan kepemimpinan yang mendesak, Bung Karno diganti oleh Pak Harto dengan dalih keamanan negara. Pembantaian 6 jenderal, 1 perwira, 6 jam dalam 1 malam, mati di dalam lubang yang tak berguna.
tak ada dalam perang Mahabharata, bahkan sejarah dunia, hanya di sejarah Indonesia. Selanjutnya puisi hanya dalam puisi, karya Acip Rosidi. Dalam kereta api, ku baca puisi Willy dan Marcos Willy. Namun, kata-katamu yang ku dengar mengatasi derak-derik derisi. Ku lempar pandangan keluar sawah-sawah dan gunung-gunung, lalu sajak-sajak tumbuh dari setiap butir peluk para petani yang terbungkuk sejak pagi. Melalui hari-hari keras dan sunyi, ku tahu kau pun tahu, hidup terombang ambing antara langit dan bumi. Adam terlempar dari surga, lalu kian kemari mencari Hawa. Tidaklah telah menjadi takdir penyair, mengetuk pintu demi pintu, dan tidak juga ditemukannya lagi hati yang tak mau menyerah pada situasi. Dalam lembah menataplah wajahmu yang sabar, dan dari lembah mengulurkan tanganmu yang gemetar. Dalam kereta api ku baca puisi curian hati yang dengan jari-jari berisak waktu, menentukan langkah-langkah takdir, menjulur ke ruang mimpi yang kuatur sia-sia. Aku tahu, kau pun tahu, dalam puisi semuanya jelas dan pasti. Lalu selanjutnya Sebelum Laut Bertemu Langit, karya Eka Budianta. Seekor penyu pulang ke laut setelah meletakkan telurnya di pantai. Malam ini ku benamkan butir-butir puisiku di pantai hatiku. Sebentar lagi aku akan balik ke laut. Puisiku, telur-telur penyu itu mungkin bakal menetas menjadi tubing perkasa yang berenang beribu mil jauhnya, mungkin juga mati pecah terjang begitu saja. Misalnya sebuah telur penyu menetas di pantai hatimu, tuk kecilku juga kembali ke laut, seperti penyair mudik ke sumber matahari melalui desa dan kota, gunung dan hutan yang menghabiskan usianya. Kalau ombak menyebutku kembali, akan kusebut namamu pantai kasih, tempat kutanamkan kata-kata yang dulu melahirkan aku bergenerasi yang lalu. Betul, satu hari penyu itu tak pernah datang lagi ke pantai, sebab ia tak bisa lagi bertelur. Ia hanya berenang dan menyelam menuju laut bertemu langit di cakrawala abadi. Selanjutnya puisi kesabaran dari Khairul Anwar. Aku tak bisa tidur. Orang ngomong anjing menggonggong, dunia jauh mengabur. Kelam meninding batu dihantam suara bertalu-talu. Di sebelahnya api dan abu. Aku hendak berbicara, suaraku hilang, tenagaku terbang. Sudah tak jadi apa-apa. Ini dunia enggan disapa. Ambil peduli, keras membeku air kali. Dan hidup bukan hidup lagi, ulangin yang dulu kembali. Sambil bertutup telinga, berbincang mata, menunggu reda yang pasti tiba. Selanjutnya sajak putih dari Khairul Anwar. Bersandar pada tari warna pelangi, kau depanku bertutung sutra senja. Di hitam matamu kembang mawar dan melati. Harum rambutmu mengelun bergelut senja. Sepi menyanyi malam dan mendoa tiba, meriak muka air kolam jiwa, dan dalam dadaku memerdu lagi. Menarik seluruh aku, hidup dan dari hidupku, pintu terbuka. Selama matamu bagiku menengadah, selama kau dalam mengajar dari duka. Antara kita mati datang, tidak membelah. Selanjutnya, puisi merdeka dari Khairul Anwar. Aku mau bebas dari segala, merdeka juga dari Ida pernah.
Aku percaya pada sumpah dan cinta menjadi sumsum dan darah. Seharian kukunyah mamah sedang meradang segala kurenggut. Ikut bayang tapi kini hidupku terlalu tenang. Selama tidak ada badai kalah renang. Jiwa yang menggapai-gapai, mengapa kau beranjak dari sini? Ku coba dalam mati. Selanjutnya puisi. Selanjutnya aku membacakan puisi yang berjudul Tanah Air. Langkah demi langkah menyusuri demi mendapatkan masa depan yang pasti. Asa membara yang tak pernah padam menjadi api di hati untuk menerangi malam. Sebuah jalan yang panjang harus dilalui demi keluarga yang dicintai. Seperti sebuah sajak yang bijak akan kutinggalkan negeri ini yang pernah dulu bijak. Lelah, letih, lesu, semua akan sirna, menjadikannya semangat untuk menggapai cita-cita. Pergi jauh bukanlah untuk mencari ketenangan, tapi untuk mencari kebenaran yang telah hilang. Walau dunia ini hanya fata morgana, akan kujadikan impian itu seperti nyata. Layaknya senada yang menghiasi sanubari, disinilah kita akan dihargai dan dicintai.